Lalela. Sekhona Jesu. Mesikhona. Sefile njalo lomthandazo. Wezisiphi nasiphi na isimo Hallelujah. Hallelujah. Labanye sesitabathandazela sesiphuma bazalwane ngicela singene evini egameni likaJesu. Hallelujah. Sitawuvula incwadi yamaHubo 27 egameni likaJesu. Siqale nga-13 to 14 yabe sophinde ubuyele emuva Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Sikhonza uNkulunkulu wesima sikhonza wesima wesima Sikhonza uNkulunkulu. Thina. Sikhonza uBaba. Sikhonza uNkulunkulu wesima. Sikhonza uNkulunkulu wesima Wesima. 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 Sikhonza uNkulunkulu. Thina. Sikhonza uBaba. Sikhonza uNkulunkulu wesima. Ngiyakuvela wena ungaticeli timanga. Sikhona uNkulunkulu wetimanga. Lovula emehlo etimphumphutse. Lowelula labagobele. Lophilisa ngisho tisosha. uNkulunkulu lonjani lona? Unkulunkulu wetimanga. We serve a miracle working God. Working God. Working Working God. Working God. We serve a miracle. We serve a wonder. We serve a miracle. Working Ngikunika assurance namhlanje kuthi lo nkulunkulu lophilayo, lo nkulunkulu lesimkhontayo utakumangalisa kuso sonke isimo lobhekene naso. Ukhona olangekhaya uyanyakata wena egameni likaJesu. Noma ngabe kusiphi isifo esisemtimbeni wakho, sewukhona uthelekile. Uthi kwalethwa kuye bonke laba bebegula ngesifo lesehlukene, abaphilisa bonke. Wasukhokha umyalo wabenta bagejwa kufa ngoba ukhulumile. Hallelujah. Serve a miracle working God. Working God. We serve a miracle Working God. working God. Working God. We serve a miracle. We serve a wonder. We serve a miracle. Nkosi yami. Bani ongafuni kumangalisa? Hayi kulesimo Obhekene naso. Ayaguquka le. Sizoguquka. Aguquka le. Masinyane. Bekezela behlale kuhle. Izokumangalisa yo. Izokumangalisa inkosi. Hallelujah. Kulesimo lesi obhekene naso. Iyaguquka le. Sizoguquka. Iyaguquka le. Masinyane. Bekezela wena. Behlale kuhle. Izokumangalisa inkosi. Jesus. Thank you, Jesus. Ah, izokumangalisa. Ah, iyaguquka le. Iyaguquka le. Hallelujah. Izokumangalisa inkosi. Ah, kulesimo lesi. Obhekene naso. Iyaguquka. Iyaguquka. Masinyane. Hallelujah. Izokumangalisa inkosi. Hayi, kulesimo lesi. Thank you, Jesus. Obhekene naso. Hallelujah. Izokumangalisa inkosi. Hayi, kulesimo lesi. Obhekene naso. Iyaguquka le. Sizoguquka. Iyaguquka. Masinyane. Bekezela. Behlale kuhle. Hallelujah. Praise God. Sifundzele Nkosi. Hallelujah. Psalms 27. Hallelujah. Hallelujah. Psalms 27 sihloko sithi Simakadze ukukhanya kwami nensindziso yami. Verse number 13. Impela ngiyakholwa kuloko. Buhle baSimakadze ngiyawububona ngisaphila kulomhlaba. Hallelujah. Amen. Ukhuluma Davide la egameni lika Jesu. Uthi impela ngiyakholwa kuloko. Uya Buhle baSimakadze ngiyawububona ngisaphila kulomhlaba. Ngifuna ukuthini kuwe namhla emini? Ungeke wamlingisa iDavide. Uthi buhle baSimakadze ngiyawububona ngisaphila kulomhlaba. Emva kokuba ngihambe etimeni lengingasakhona ukuthi ngingadithini egameni likaJesu, but nginesiqiniseko futhi ngiyakholwa egameni likaJesu ukuthi buhle baSimakadze ngidabubona ngisaphila. Hallelujah. Funa ukuthini kuwe namhla emini? Funa ukukunika i-assurance kuthi buhle baSimakadze egameni likaJesu utawububona empilweni yakho usaphila kulomhlaba. Yiko lo mhlabeli lahlabe lathi iza kumangalisa inkosi kunesimo lobhekene naso, lento itawuguquka. Uboyibuta Davide enamhla tosika i-assurance uthi lo Nkulunkulu uyaphila futhi uJesu wami yena uyaphila. Ngiyakwesaba mina, akwesaba Mina. Jesu wami. uJesu wami. Jesu wena. Uyaphila. Ngiyakwesaba mina. Verse number 14. Themba kuSimakadze. Gcina ungadzangani. Ube nesibindzi. Yebo, themba kuSimakadze. Hallelujah. Nangu Davide la uyabhala. Usinika siciniseko kutsi lo nkulunkulu lesimkhonako kwamele simethembe. Lo nkulunkulu lesimkhonako kwamele simlindzele ngesineke. Timphendvulo tetfu tikhona, but kwamele sisebentise sithelo sekubeketela ngoba yena uNkulunkulu lolalela yonke imikhuleko egameni likaJesu. Uthi Davida, simethembe noma ngabe ukusiphi isimo, methembe uNkulunkulu ngoba kashiyana kalahlana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Why simethembe uNkulunkulu? Kunokuthi unako konke lokubest kwethu egameni likaJesu, nalokuthi ufanele ukukholwa, ufanele nekwethenjwa kuloku lasentela kona imihla nemalanga egameni likaJesu. Utosikhumbuta ke Davide egameni likaJesu la iveli laNkulunkulu uyasikhumbuta egameni likaJesu. Uthi yini ungathi libandla selilahlekelwe wethemba Simakadze? Yini ungathi libandla seliyadzangana endleleni? Yini ungathi libandla seliphelelwa ngemandla endleleni? Uthi qina, ungadzangani egameni likaJesu, methembe ngoba nguye ekuqaleni, nguye futhi nasekugcineni. Wayekhona itolo, nanamhla ukhona, futhi uyohlala khona no matter the matter. Hallelujah, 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 hallelujah. Uthi themba kuSimakadze. Hallelujah. Khuluma nemuntu lolahlekelwe lithemba, akasati athembe ini, ashiye ini, but namhla siniketwa siciniseko kuthi nasithemba Simakadze, noma ngabe ngiyiphi inkinga lekhona phambi kwakho, usisombululo sako konke. Uyafakaza ke lapho, uthi impela ngiyakholwa kuloko, buhle baSimakadze ngiyawububona ngisaphila kulo mhlaba. Haleluya. Nawuyifundza le ndzaba, cela ufundze verse 1, make Dlamini, egameni likaJesu. Haleluya. Gcine nje 6, uzame kuphangisa nje kancane. Haleluya. Simakadze usibane sami nensindziso yami. Qala uyamusho Simakadze kuthi ukukhanya kwakhe nesindziso yakhe. Haleluya. Ngoba le ndlela yokukholwa uqala umusho uNkulunkulu kusahamba kahle, uphakame nasemphefumulweni kusahamba kahle. Haleluya, haleluya. Uthi phumbani lengabesaba egameni likaJesu. Aphinde afakaze lomunye umbhali egameni likaJesu athi uma Jehova bengakithi, ubani longamelana nathi egameni likaJesu? Aqhubeke magangaza, afake amanzi. Haleluya. Nawe kufuna uphakamise egameni likaJesu nemthandazweni. Simakadze usibane sami nensindziso yami, ngiyakwesaba bani? Simakadze uyinqaba yami yekufihla kuphila kwami. Uyincaba yekufihla kuphila kwethu, kumele kwethemba. Usibane sethu, kumele kwethenjwa egameni likaJesu. Uyincaba yethu, kumele kwethenjwa ngoba nguye losivikelako etimeni tonke egameni likaJesu. Pho ngubani lengingamesaba? Nangihliselwa ngulababi betama kungimita bangibulale, ngihlaselwe titsa nalabamelane nami. Bayawuqhubeka bawele phansi. Phakamisa Kristu. Ngalo Kristu lesimkhonako, nasimethemba ngokweqiniso egameni likaJesu, noma ngabe ngisiphi isimo lesimelana nawe, kuthiwa bayawuqhubeka bawele phansi. Haleluya. Noma ngingavinjetelwa yimpi, inhlitiyo yami ingeke yesabe. Inhlitiyo ngeke yesabe. Haleluya. Noma titse tingangihlasela, noko ngiyawuhlala nginelithemba kuNkulunkulu. Hlala unelithemba kuNkulunkulu, udumisa uNkulunkulu egameni likaJesu. Umdumisa ungahambi kahle, umdumisa. Ukuthi noma ngingahlaselwa noma kungentekani empilweni yami, kodwa lithemba ngiyawuhlala ngilo ngoba ngiyati ukuthi uNkulunkulu ungenelela ngesikhathi sakhe lesifanele. Ngakho kwamele umlindzele uNkulunkulu ngesineke ngoba kuko konke uyaphendula. Haleluya, haleluya. Athi themba lelikhulu lisekhona. Ngithi impela ngiyakukholwa lokho. Haleluya. Buhle baSimakadze ngiyakubona ngisaphila kulo mhlaba. Egameni likaJesu, i-assurance yakho le. Egameni likaJesu ukuthi buhle baSimakadze ngiyakubona usaphila kulo mhlaba. No matter la uhamba khona nyalo, egameni likaJesu noma ngabe usemayeveni la uhamba khona, egameni likaJesu yendlala indumiso phezu kwalamehlo. Uthi wendlala indumiso phezu kwalamehlo. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mwenza amandla. Kunye kuphela lengakucela kuSimakadze. Phinda, Nkosi. Kunye kuphela lengakucela kuSimakadze. Haleluya. Ngiko kodvwa lengikufunako ukuthi ngihlale endlini yaSimakadze onkhe emalanga ekuphila kwami. Ngibukisise buhle baSimakadze, ngizidle ngaye ngisethempelini lakhe. Haleluya, haleluya. Uyakhuluma uNkulunkulu la egameni likaJesu uthi kumqoka ukuthi sihlale endlini yakhe onke amalanga ekuphila kwethu ngoba ngila kutholakala khona kuphila, ngila kutholakala khona injabulo, ngila kutholakala khona kuthula, ngila kutholakala khona kuvikeleka, ngila kutholakala khona kuhlengwa. Uthi yena ubese uyangenelela etimeni tonke la ungamane ukufise lokuhlala endlini yaSimakadze la kunako konke khona, endlini yakhe yengcebo la kunekuthula khona lokungasiko kwelive kodwa lokuvela kuye. Kwelive kuyashabalala, uba nekuthula kwesikhashana, but nawuhleli kuye kuthula ngeke kuze kushabalala. Athi lo mhlabeleli, ubuhle bezulu lakhe, ubuhle, hayi, ubuhle bezulu lakhe, hayi, ubuhle bezulu lakhe, ubuhle bezulu lakhe. Hallelujah. Uthi bekangaboni kepha wanela ukuthi, Nkosi, nangamane kuhlala endlini yakho izinde ngawe egameni likaJesu, ngiyabubona buhle baSimakadze empilweni yami, ngiyabubona buhle baSimakadze emndenini wami, ngiyabubona buhle baSimakadze empilweni nje. Haleluya, haleluya, haleluya. Thubeka, Nkosi. Uyongibhacisa ngaphansi kweliphahla lwakhe ngelanga lelikhulu. Ubese uyakufihla, inkosi yami uyakubhacisa nawumethemba egameni likaJesu, bese uyahlala endlini yakhe egameni likaJesu, uyakubhacisa kulo lonke ihlobo. Empilweni yakho uyavikeleka. Haleluya, haleluya. Bani ongafuni ukubhaqiswa nguNkulunkulu akuvikele kuko konke lokubi lokwentekako emhlabeni? Uthi ngiyakubhaqisa. Haleluya. Uyawungifihla ethendeni lakhe, angisimise edvwaleni leliphakeme. Uthi Nkosi ngifihle ncaba yami, ifihle Balekela kwithemba lelilo lokukusimakadze impilo yakhe egameni likaJesu kuze ukhone ukubona buhle bakhe. Balekela kulelo themba lelikusimakadze impilo lakhe. Athi lo mhlabeleli laba balekela kuye bayalondzeka. Futhi ababalekela kuye bayalondzeka. Ababalekela bayalondzeka. Hey, lababalekela kuye bayalondzeka. Ababalekela kuye abafuni kulondzeka egameni likaJesu. Nali lethemba laphakade, lithemba lelingaguquki lokukusimakadze lolindzelwe ngesineke. Haleluya, haleluya. Sengathi sonke masibalekela uNkulunkulu lapho sitawufike sithole isiphephelo egameni likaJesu, la sitawuvikeleka khona egameni likaJesu. Ulithemba lelingilo lelingaguquki egameni likaJesu. Nangathi uyakuthanda uNkulunkulu, ukuthanda ngalokuphelele, akafani nemuntu wasemhlabeni luthi ngiyakuthanda egameni likaJesu, kusasa kasakuthandi ngoba sekunenkinga. Nayi lenkosi yenkatimulo lengaguquki, uthi laba balekela kuye bayalondzeka. Laba balekela kuye bayalondzeka. Uyabona egameni likaJesu, uyabona ukuthi lokuba wethwala ungenayo i-protection yaNkulunkulu awungavikeleki. Haleluya. Noma ngane ubalekele kuye, baningi babalekele esicukwini bangasidakali, kodwa na ubalekele kulethemba lelikusimakadze umlindzele ngesineke, noma ngabe kuluphi ihlobo lohlangana nalo lwemimoya, uyangenelela. Uyati uNkulunkulu ukuthi kufanele angenelele. Amen. Today is today. Praise God. Wena na ungakholwa kulokhu egameni likaJesu, ubukisise buhle basimakadze Amen. egameni likaJesu, utawubona empilweni yakho noma ngabe becacaci kusukela namuhla Hallelujah. egameni likaJesu. Inkosi yenkatimulo seyikhulumile Praise God. egameni likaJesu. Kwakho nje is to shout for mercy, shout for mercy. Praise God. Uthi kimi Nkosi egameni likaJesu. Hallelujah. Haleluya. Amen. Haleluya. Thembekile uNkulunkulu. Qhubeka Moses Noma. Haleluya. Haleluya. Titsa tami letingitungeletile ngiyawutimela ngenhla. Nginikele imihlatshelo ngekudumisa endlini yakhe. Tibongo tenkosi ngiyawutihlabelela ngenjabulo. Haleluya. Nawunganaka kusukela kulo verse 1 up to 6 udumisa uNkulunkulu. Simo saqhubeka adumisa uNkulunkulu. Wasiyaqala. Wabona ungathi uNkulunkulu akasamuva. Egameni likaJesu kukhuluma nemuntu mina. Lebe ngashise emoyeni. Amethemba uNkulunkulu ngalokuphelele. Nkosi. Ngive Simakadze nangikhala kuwe ngelivi lelikhulu. Uva ngathi egameni likaJesu Simakadze akasamuva. Kunemuntu lola ngekhathi. Uthi sengikwente konke. Ngiva ngathi Simakadze akasangiva. Ngiva ngathi Simakadze akasangiphendvuli. Egameni likaJesu. Kodwa nawe utawubambelela kulelithemba lelingilo. Egameni likaJesu. uNkulunkulu uyayilalela imikhuleko futhi uyayiphendvula. Hallelujah. Hallelujah. So ufikelwa kwesaba egameni likaJesu. Uva ngazuthi egameni likaJesu inkosi engatibulwa isaphendvuli kulomthandazo la ucela imihla nemalanga, but namhla ithelekile impendulo yakho, ithi utakubona buhle baSimakadze usaphila kulo mhlaba. uNkulunkulu setakumangalisa obuNkulunkulu wetimali. Hallelujah. Hallelujah. Ube nemusa kimi ungiphendvule. Wena uthi funani buso bami, mina-ke enhlitiyweni yami ngithi buso bakho Simakadze ngiyabufuna. Ungabufihli buso bakho kimi. Uvuma zuthi Simakadze sowufihle buso bakhe. Hallelujah. Hallelujah. Sekuya ngekuncipha lokuphakamisela mvumo kuNkulunkulu. Kuyenteka ngalesinye isikhathi uthandaze uvungaze ukuthi umthandazo wakho awuphenduleki, uve amandla akuphelela, but namhla siniketwa i-assurance ukuthi ungaphelelwa ngemandla. Thina ungathangani, ubambelele kulethemba, uNkulunkulu sewuqalile uyangenelela. Hallelujah. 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 Ungayinqanzi ngentfukuthelo inceku yakho. Nguwe Somandla lolusizo lwami. Ungangiyekeleli, ungangilahli. Wena unguNkulunkulu wensindziso yami. Nome bababe namake bangilahlile, kodwa wena Simakadze utangemukela ungigcine. Hallelujah. Noma ngabe sowulahliwe emhlabeni, nayi le nkosi yenkazimulo egameni likaJesu. Hallelujah. Lengalahlani, lengashiyani egameni likaJesu. Imele wena nje egameni likaJesu kuthi Nkosi kunye kuphela lengikucelako ukuthi ngihlale endlini yakho, ngoba endlini yakho Nkosi kunengcebo yako konke, ingcebo yekuphila egameni likaJesu, ingcebo yekuthula egameni likaJesu, ingcebo yeluthando, ingcebo yebunye egameni likaJesu ikhona ebukhoneni bakhe. Hallelujah. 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 Thembekile uNkulunkulu nalamhla emini egameni likaJesu. Hallelujah. Ngifundzise indlela yakho Simakadze, ungihole endleleni lecondzile ngenxa yetithandako. Unganginikeli entsandvweni yalabalwa nami, ngobe bafakazi bemanga bangivukele, baphefumula lusongo nebudlova. Hallelujah. Hallelujah. Lamagama la verse 13 akhulunywa nguDavide egameni likaJesu sowedlule etimeni. Na uyifunza yonke le chapter, diningi letimo landlule kuto egameni likaJesu. Kusenakwenteka kuba langekhathi egameni likaJesu diningi letimo lodlula kuto nemandla sayaphelela, uqale kahle egameni likaJesu, kepha nyalo akusathandazeki, uva ngathi umthandazo wakho ugcina la intulu egameni likaJesu. Nayi le nkosi yenkazimulo, nayi le assurance lesiniketwa yona kuthi yethemba Simakadze emzalwane egameni likaJesu, bese uyamlindzela ngesineke egameni likaJesu kuze utewukhona kubona buhle baSimakadze empilweni yakho. Hallelujah. Hallelujah. Uthi lo mbhali singadzangali, asicine egameni likaJesu. Nawubambelele kulo lelithemba lelikuSimakadze egameni likaJesu, linikane amandla lamasha ekucina ugijime kulolu hambo lokukholwa. Hallelujah. Haleluya, haleluya, haleluya. Kube kuya ngami ngawuyangifakazela nanamuhla egameni likaJesu, uthi angesabi ngoba Jesu nami, egameni likaJesu. Noma ngabe ngiyeva ukuthi sengifikelwa kwesaba njengaDavide, sengiyesaba ukuthi ungathi ngiyanqotshwa, but wena memetela kunqoba kule nyanga yaNovemba egameni likaJesu, ngoba ukhona noNkulunkulu. Haleluya. Uthi angesabi ngoba uJesu nami, angesabi mina, angesabi. Thank you, Jesus. Mina angesabi. Noma sekushintshile kuthi wena lesifo sakho aselapheki egameni likaJesu, bathi qina, ungathamali, bese uyahlabelela uthi angesabi ngoba Jesu nami. Iyangenelela. Haleluya, haleluya. Noma ngabe bekuvinjiwe empilweni yakho ukuthi ungakhona ukuqhubekela phambili, cela uhlabele kanye nami, umfakazi kanye nami, uthi angesabi ngoba lo Jesu nami. Angesabi, angesabi, angesabi. Angesabi. Abathi Sathane uyakuhlebela, uthi uyabona ukuthi lesimo angeke uphume kuso. Tshele namhla emini uthi mina ngiyabubona buhle baSimakadze, ngisho nasemndenini wami, ngisho nasetimalini tami, ngisho nasebhizinisini yami, buhle baSimakadze ngiyabubona. Ayangesabi. Angati yiphi imbiletako emva kwakho. Cela sitowuthandaza kanye kanye egameni likaJesu. Uthi siyawucela noma ngayini egameni lakho asendele. Nasikholwa egameni likaJesu, siyabe sesiyaphiwa-ke egameni likaJesu. Wethembekile lo Nkulunkulu egameni likaJesu. Fakaza kanye nami namhla emini sisathandaza. Uthi kude lengikwesabako ngoba lo Kristu nami. Ngiyati ukuthi sowuqalile uyangenelela esimeni sonke lobhekene naso. Sowuqalile kuphela, wena kholwa kuloku, kholwa kulelithemba laphakade lokunguSimakadze libito lakhe. Angesabi, uJesu nami, angesabi. Angesabi. Angisatshiswa yilutho. Kanye.